When your son, Ifeanyi, died, the next day, I was the girl that came out from Ghana. I fight for you and Chioma thick and thin because of Ifeanyi. Now, not so you have time to be whining your waist, different, different women. Davido self-acclaimed mama don come out, come drag her son lege, lege, lege for the internet. Hey, wahala be like bicycle, my people. When I see this very video, laugh, don't let me laugh o. This woman come out now. If you see the way she take talk about Davido, she take react for this matter when e dey for ground. Una know say different women come out say Davido knack dem belle o, some don born, some remove the pikin. My people, this woman now come out o, the way e take carry kini come out, come take dey floggy floggy this guy for the internet. My people, a lot of people no expect say this woman go talk like this. So una know say this woman na strong supporter of Shivido. Yes. But my people, this woman don make you turn o. She don come out now. My people, wetin she talk? A lot of people talk say they love the way she take talk am. Why some people talk say make she go enter house, say her own too much. Davido, your new name na Nyanya. When your son, Ifeanyi, die, the next day, I was the girl that came out from Ghana. I fight for you and Chioma thick and thin because of Ifeanyi. Now, not so you have time to be whining your waist, different, different women, sending them $50,000, $30,000, $10,000. Me, that stood up for you, from the thick and thin. Not even $1,000. I'm not begging for money because I don't need your money. But the things you are doing that your son have exposed you, if you don't take time, Davido, the whole world will start mocking you. I'm telling you, don't go and tell them to block my video that no, I have to talk to you as a son because I stood up for you. You knew me. Since your son died, I was there for you, thick and thin. You have disgraced Chioma, disgraced your father, your family, everybody, and disgraced me. And you want me to win in this world. I pray for Chioma that Chioma should have peace and patience. Because what is going on, my son knew it. And he know what he's doing. But I keep on telling you that it's Ifeanyi that is fighting for Chioma. Ifeanyi is the one that is posing my son. Instead of my son to come out and beg we, he's there showing us bola. Say banana fall on you. But the same banana you dey use am to fuck ashawo. Useless cheap cargoes. Now you dey use that banana. I go ball for you, oh, Davido. You just don't want to respect truth. You just want to be Guys, let's say the truth. What this woman said is right. Now this kind thing now I dey tell some people. They go support somebody to the extent, they go see truth for matter. They no gree wan talk am just because you love that person. They wan defend that person. Even if say they see and say this thing wey this person do, e dey very wrong. They wan twist the matter just to take favour them or favour that person wey they love. If you really love person, that one no go stop you for telling that person the truth. I just love the way this woman take talk this thing. Yes, I know say some people no go like her. They'll say she talk too much, she talk too much. Make she mind her business. This one na person wey genuinely love Shivido. If una say make una tell una self the truth, this woman genuinely love Shivido. Yes, na so I see am say if person really love somebody or love relationship, na so e take dey react. If one dey f up for inside the relationship, you go correct that person. The only way wey she go fit take correct this Davido na to come out public, you come talk am, because if you say make you go drop am for DM, I know say e no go even fair, e no go even see am. But you see this public space, all the celebrities that dey watch our video, that dey see am, take it or leave it. I just feel say wetin she do, e dey very right. Yes, she's very, very correct for wetin she talk. She get every right to take talk, as in talk to the same person wey e be say she dey support. Yes, she call Davido her son. We know say no be she born Davido. Because of say she dey support Davido and Chioma relationship, na im make her she dey call Davido her son. And she come out now, come still give the same Davido water, water because of the news wey dey fly up and down. My people, a lot of people now dey talk say the God of Sophia Momodu say e dey very strong. You know say na this same woman na come out the time when Ifeanyi kpai come dey accuse Sophia Momodu say na she kpai Ifeanyi. She talk many things. But now e be like say this woman don realize say no be the way we wey be the viewers for internet dey see am, no be so e really dey for their house. And she don come out now, she don let Davido know say this thing wey Davido do, say she is really, really disappointed. I no know as una see am o, but for me, if you ask me, I go talk say na so dem take dey love person. No be the one wey some bloggers dey do. Dem go love the person, dem wan defend am. You no need to, I no talk say any, as you need to come out, come like dey drag the person wey you like or the person wey you feel, may I say your favourite for internet. No, but if you see truth, always talk am. No twist am. If you feel say you no wan talk the thing because of say the person don fall your hand, just let the thing be. Just let am. No go dey find the way wey you go dey transfer the fault give another person, like the way a lot of people dey do am for this internet. They go see something happen to maybe Davido and Chioma, they go come transfer am say na Sophia Momodu cause am, na Sophia Momodu. As in, must you always mention Sophia Momodu in Davido and Chioma conversation? Even the one wey dey very obvious say na Davido do am, they go still wan transfer am say na Sophia, like twist am. I just love this woman. I just love wetin she talk. Yes, I love wetin she talk. Take it or leave it. You fit no accept, you fit no agree with me, but if you ask me, as I talk just now, I love wetin she talk. Okay, guys, make I leave una for here till I come your way again next time. Remain blessed and bye bye for now.